Morning, Babu. Yadra vinaka, yadra vinaka, Mike, yadra vinaka, Ben. Yadra, yadra vinaka, yadra vinaka. Vaevei, vaevei? Nona sa qai curu ga mai o koya i katuba. Qai ko na ivakatagi ga ko sa qai, na sere ga sa qai play oti ya. Io. Qai drau musuka vakalailai i katuba. So ga na kila vaka na se bera keitou sarava na yaloyalo. Io, io. Iko lako, so na gauna iko lako na cava qo na damota e cici qo ena vanua ni sara yaloyalo. Iko ko sarava tiko dua na yaloyalo tiko e rau dau play taka so na trailer. Io, trailer, ia, na trailer gona ya. Kila ga ko iko, io, Ben. Io, io, io. Yadra vinaka Mike, yadra vinaka Ben. Io. Yadra vinaka era na lewe ni Viti. Yadra vinaka kecekece na lewe i Viti. Kecekece. So na gauna, so na tamata vosa Viti sa dala, vosoti koya au, koya kila koya au sa grassroot level. Na right band kina. But, Michael, yeah. The spirit of jealousy, Babu. Huh? The spirit of jealousy. Jealousy. A cava na spirit of jealousy? Na spirit of spirit, spirit. Na spirit of jealousy, sa tukuna o Bene na kena vakaviti, na vuvu. Vuvu. Iko sa vuvutaka na watimu. Iko sa vuvutaka nomu girlfriend. Io. Iko sa vuvutaka na nomu lewa. Nomu lewa. Kena ibalebale sa tiko vei iko na spirit of jealousy. O iko dodonu mo deliver-taki. Sa, ko de na deliver-taki ko yau. Ko talatala, me sa lako mai me. Ko, ka sa sega talatala ko iko sa siliborotaki. E? Ia. Sa rua na option me caka vei iko, me kauta yani vei iko na spirit of jealousy. Io. Ratou na kauti iko, ratou na delivery. E rua na option sa na soli vei iko na mataka lailai nikua, mo lai deliver-taki. Ia. Vei talatala. Me o koya au na deliver i vei. Rogoca, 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 rogoca. Vale ni lotu. Ia. Ratou na kauti au lai biuti au vale ni lotu. Kauti iko. Are, I can take myself, why delivery? Iko mo na kau i vale ni lotu, me na lai masulaki iko talatala mo deliver-taki. Me kauta yani vei iko na spirit of jealousy. Kevaka keitou sa raica tiko ni se sega ga ni lako tani na spirit of jealousy. Keitou me lako na makete, me voli mai dua na binibini bongo chili. Me via rauta ni $2 worth. Qai lako mai qai tuki vinaka. Tuki vinaka, vakawai vakalailai. This much water. Mo qai siliborotaki. Me rawa ni cemuri tani na spirit of jealousy. Sa, ko cei sa tukuna ya? A? Ko cei sa tukuna ya? Sa tukuna dua na turaga. Ko iko me digia e vei vei rau oqo ko iko sa vinakata. Ko iko cava ko iko sa vinakata? Siliboro na rokete se deliver. Acha, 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 acha. Awa mada. Me au ko sa via kila na kena duidui. Me dua na delivery. Io. Na kena karua na siliboro. A cava na delivery, a cava mada na siliboro. Siliboro au kila tukia na rokete. Io. Vawai, oti ga qai cava. Qai sova vei iko. Io. Io. Ai. Oi, me lade, lade, lade valisili. Sa na soli ga vei iko na rokete. O iko qai cakava ga vakataki iko ya mo qai o siliborotaki iko. Vinaka me ratou soli vei au na rokete, oti ga ika miti tavioka na. Qai lai vaqara delivery ga i vale. So na, keirau sa talanoa tiko mataka lailai nikua, so na turaga. Sa sivia na spirit of jealousy sa tiko vei koya. Michael, au sa tukuna vei dua na ka. Keda na tamata e vagaya. Oi. Na jealousy, io, se hypocrisy, se sexy, se cava, na tiko ga vei keitou. Io. Au kila, Michael, au dua na talanoa vei keda na baleta na Indo, keitou na Indo Fijian. Ia. Kuinjia, era tukuna na vosa va na droga na Kuinjia. Ia. Right, right, kina. Ia. Keda na gauna e susu kina. Na gauna keda tiko vata kei Kalou, keda susu vata kei dua na kau. Ia. Vaqo kau, Kalou tarogi keitou Kalou. Kila o every, na race kece sucu ke. Ia. Se bera lako i vuravura. Ira e kere vei kei au dua na ka. Ira na kai China, ira kere vei au na cava qo na liga ni cakacaka. Oh, okay. Ira na kai valagi, ira kere vei au na, na vuku. Na vuku. Ia. Ira na cava qo, so tale ira kere na ka yaga. Ia. Kemudou na Indo, na kai Iji, kemudou, kemudou cava vinakata na kau. Ia. E, cava vinakata na kau. Vaka sega na gauna e tubu cake kina dua na tamata. Io. Keitou na tonoi koya me lutu i ra. Oi. Don't let him grow. Vaga ya, Maikeli, ke raica na business. Io. Just like me, I don't raica somebody competition with me, pineapple and watermelon. Io. Io. Sotavi come close to me. Io. Yeah. Now. Sotavi now. Or you'll try a way to make him collapse. Business, that's the business style, Maikeli. Cala. It's the wrong way. The spirit of jealousy shouldn't be there, but, yeah, na ka e testaki keda o Kalou. Oh. Right, Maikeli? E, kua ni vacu, kua ni vacu. Sega, au via kila jab, jab ga vale. In my way tiko na mic qo. Sega, ia na, e normal, e normal. Io. Na ka kece e tiko vei keda. Iko, iko raica dua na tamata vakamotoka, ko iko wish mada ga au via noqu motoka. Right, Maikeli? Io. Dua na iko raica na tamata vakavale, iko tale ga, "Man, I want one house like that too." Ia, na ka, na jealousy tale ga vakalalai sa tiko i loma ya. Oh. Yeah, yeah, everybody got it, Maikeli. Sa sega ga vuvutaka na tamata na watina. Sa sega ga ni vuvutaka na watina. Everything. Everything, eh? Spirit of jealousy, general public maintenance. That's what it is. Ko iko sa raica dua na bale ko ratou sa voli mai dua na 52 inch screen. Io. Ko iko sa jealous, eh. They got one 52 inch screen. Ko au tale ga sa vinakata dua na screen ba. Right ba. Why, that's jealousy too. Jealousy. Oi. Kena ibalebale, keda kece sa tiko na jealousy, e? Ka kece. Ko iko na nomu sutu, na nomu vava. Ko iko raica dua na tamata vava vinaka, va fancy sara na va. Iko lai tovolea ga na lai volia me vinaka cake vei koya. Nomu talevoni. Ka kece, na sulusulu. Na nomu rairai. Yeah. Reki beka pusi. E, vaga na nomu kaloko ka kece. E jealousy na Maikeli, it's there na ka, e, Dena. Dredre me take it away from us. Oh. Right, Maikeli? It will be with you till you die. Na gauna iko cava, vanua iko cakacaka kina. Yeah. Na nomu tutu ni cakacaka. Ke ra dua na tamata sivi tiko vakalailai, ko iko na jealous taki koya. Io. Ko iko na veivala me ko iko beat taki koya. Io. Ia na spirit of jealousy. E, ko dua na ka vinaka tale ga ko competition. It makes it very, very competitive. So ga na ka ke au cala text mai. Ke au cala text mai. Ke au cala text mai. Kila fa savasava, right? Oh, ia. E dua sa text mai qo, Babu, uro levu. Uro mem, raica ya jealousy. Ia, ia, jealousy, ia. Jealousy, ia. Ia, ia, jealousy ni cava ya? Jealousy ni kila ni au tale na tiko vei kemudrau ko na lewa e vinakati au. Ei, malo, Mrs Babu sa qiri. E, Mrs Babu sa kila ya na savasava, kila, kila. Na mataqali gauna o dau off taka tiko na retio se bera lako mai. Sega ina to iko ko, Ko au nanuma wale ga, ko au nanuma tiko ga Babu, spirit of jealousy. Beka ko iko tagane sa vuvutaki watimu. Yeah, that one is there, Sa qai, today and then I learn new things. Oi, sa spirit of jealousy of anything, eh? Ko iko sa raica dua na ka mai vei dua, ko iko sa tukuna, kau tale ga via vaqori, that's jealousy. Jealousy, but ke dua tale na ka e tukuna Vola Tabu. Thou shall not covet. Ana? Thou shall not covet. Thy neighbor's wife. Kua ni kocova na nona iyau na kai nomu, e? If you ko iko raica dua na kaloko, tale ga dua vinakata dua na kaloko, vaya. E dua na ka, e na valavala ca, it's a sin. Io. E sin ni cava? Are sin ni sa vinakata, ko raica dua na ka vaga, kila, same, same, toto vata, something like that, approximately. Sega, ko talanoataka tiko na ka ni spirit of jealousy. Ia. Na vosa na spirit, vaviti, e cava ya, na yalo. Yalo, yalo ni vuvu. Qo dua na noqu friend vunau tiko i Savusavu. Oi, vunau. Vunau. Sa dina. Koya via, kila, susu madrai. Oi. Ni vanua kece ko rogoca na spirit, spirit, spirit. Koya vosataka me sipiriti, kila baya. Kila, kila, kila. Na vakeda vaya, na so na vosa vaviti vaya, na? Ia, ia. Na direct translation. Direct translation. Translation. Ko le vina vunau i Savusavu vei rau na tamata qase. O rau na tamata qase qo, kila, vei no sa oti mai nona gauna ni vivacu, kila. Rau hard hitters beka nona gauna. Io, nodrau gauna. Rau ko vinau tiko vei iko, ko vinau, brother, brother. Na Kalou vinakati iko me veisau. Sa oti nomudrau gauna. Me la rau na bure, turaga qo, amen. Kemudrau sa vana, sa tiko na gauna qo, sa dua na yavana sa tiko, sa na qo, dua sa tiko na loma ni qara. Kila na qara ni, qara ni mate, qara ni bulubulu. Drau veisautaka nomudrau bula. Oi, sa vunau tiko koya. Vunau tiko koya. Na ka via tukuna koya. Na Yalo Tabu. Ia. Se koya sa via tukuna na Yalo Tabu, koya qai veisautaka na sipiriti. Sa tukuna se bera rau na qase qo, oi, me mateni. Oi, na Yalo Tabu. Yalo Tabu. Ko me vamacala na Yalo Tabu. Oi, ko sini kila ko vaqo na sipiriti. Ko direct translation. Na Spirit is telling me. Ia. To change you to, kila, me baptize-taki kemudrau. Ia. Na Spirit e se bera koya. Na sipiriti sa tukuna vei au. Se bera koya, oi, me mateni. Na Babu Cameme, namaka ena siga ni mataka. Veitokoni kei Vodafone. The future is exciting. Ready?